Acá estamos de nuevo. Acá estamos con la sirena de Europa. A ver, ¿se ve, Chola? No veo nada. No sale la sirenita. ¿Sale la sirena? No. Que la sirena está un poco es tímida. Tímida. ¿Sale? Ahí está la sirena. Es la sirena de Europa. Hemos venido desde Perú a ver especialmente la sirena de Europa. Besos. Chola, besos. Listo, ya.